Ja. Sisimiut timersortarfianut unaasit. Tikilluaritsi. Ullormut. Unamminerit. En, to, tre, fire. Sisamassaat malinnaaffigisassarput. Tassalu arnani GSS aamma AVS Sisimiut GSS Nuuk. GSS-imi arsartuussapput. GSS-imi arsartuussapput. Nummer 1, Nukannguaq Berglund. To, Aviaja Ørum Christiansen. Tre, Parnannguaq Kreutzmann. Fire, Christiane Mikaelsen. Fem, Ina Hansen. Seks, Ittimmanngiu Bianco. Syv, Lene Ostermann. Otte, Pakkutaq Juulsen. Ni, Arnannguaq Thiesen. 14, Susie Danielsen. Holdlederat Emilia Munk Gregersen. AVS-imilu arsartuussapput nummer 10, Ejla Dorf Løvskov. Nummer 9, Karla Olsen. Nummer 5, Svava Bora. Nummer 8, Jakobine Petrussen. Nummer 2, Angela Djurhuus. Djurhuus. Angela Djurhuus. Angela. Suu. Nå, nej, allamiutun atilik. Suu. Aap, Angela, nå, okay. Taava Sofia Frøen Rein Johansen, sungiusaasuulluni arsartuuvoq ilaa. Suu. Taavalu nummer 4, Karina Filemonsen. Tassa taakku AVS-imi angerlaartooraluarpara sunaaffa Angela. Dommeriussaaq Karina Kreutzmann, Kreutzmanniuvoq ilaa. Ja. Taavalu. Suu. Mattalit, naggata eqqaamanngilaq anden dommeri. Mattaline. Naqqilaarumaarparput paaseriarutsigu. Una. Aap, anden dommeriussaaq Mattaline Møller. Soorlu ataannguaq nillertoqarpaluttoq gangimi. Angutini kikkususussaanersoq paaserpallallugu. Paasivigit? Naamik. Uanga soorlu U-69 finalimut angussorisoq. Aap. Tusarpallakkakka ilumut annerusumik kisianni paasinngilara ilumut annerusumik. Una naluara kingulleq unnugu pisussaq. Arfineq-marluk qeqqa GSS U-69-ilu unamminissaat arlaatigut apeqqutaanersoq. Ukua pointimik naligiikkuni taava unamminermi. Aap. Taava pointit 25 tungaanoortut apeqqutaassagaanni kikkut qanoq annertunermik peqarnersoq. Aap, qanoq pissarsiaqartigisimanersoq. Suu. Takanna arsartut piareersarput. Soorunaqaaq. AVS GSS-ila. Qalipaataa mumingalaartut siusinnerusukkut GSS kajortuusaraluarami imatut sunga. Assut AVS. Aallartitseqqaartussaassapput. Soorlu AVS aallartitseqqaassasoq. Aap, AVS aallartitseqqaalerpoq. Karla Olsen. Piareeqqavoq servicelluni. Aat. Taamalu ingerlaannaq pointiinnassutigalugu. Soorlu taakku pissanganalaassasut kikkut arsarluarnerunersut. Uku GSS-ikkut aatsaat soorlu aamma katillutik unammeqatigiilersut taakkuullutik. Aap. Sofia pillugu tungaanut. Itimangiu. AVS smissivoq. Parnannguakkut paattooqatigilaarput itimangiulu. Parnannguup tigoreerlugu immaqa peqqissimivoq. Ila. Karla Olsen. Nukannguaq aamma. Anisiinnarlugu. GSS pointinnattaa siulleq. Nukannguaq Berglund aallartitsissaaq. AVS-ip timersorlugu anisiinnaraa. Suli Nukannguaq aallartitseqqissaaq. Mikaelsen. Parnannguaq illuatungaarpaa. Jakobine ila. Suu, Jakobine. Parnannguaq naqa. Svava Bora. Jakobine. Tuanut. AVS aamma suli saassussivoq. Tassa. Anisinaatsiaqalugu. Karina Filemonsen sakkortunaarlugu patippaa. Suli Nukannguaq Berglund aallartitsissaaq. Sua. Itseqquinnarlugit. Maa tassa taanna Angela. Ja, nummer 2. Suu. Ai, tigusisussamik paattooqatigiilaarami tunuaniittoq akinerlulaarpaa. Svava Bora. Nukannguaq aallartitseqqivoq. Jakobine. Angela. Illuanut. Tuameernermik. Nukannguup ajutuullatsiarpaa. 4-5. Aallartitsissaaq Sofia Frødenrein Johansen. Sungiusaajutigaluni. Parnannguup qummukatsiaq Nukannguup qeqqunerpaa. Aamma anisinnerlugu. Frødenrein. Ai, inorsilaangaatsiarpaa, kisianni annaappaat. Suli. Suutumaana. Nukannguup. Pinnguaq Thiesen. Aamma tunuanut inissikannerniaraluarlugu sakkortunaalaarpaa. Sofiap Rønheim aallartippaa. Arnannguaq mooraluarpaa kisianni sillimanngitsuulaarpoq. Aamma nitsinut qanilaalaangaatsiarpasikkami nalunarluni qanoq akeriassalluni. Arnannguaq, Nukannguaq, Parnannguamut. Aamma takusinnaavarput maanngaanniit Parnannguaq iserfigeqqusaanngitsoq iserfigigaa. Suu, titarneq. Qeqqaniittoq. Sofia suli aallartitseqattaarpoq. Kingualaariarlutik siuasivat. 9-5, timeout, GSS. Anja Davidsen oqaluulluarnialerpasippai. GSS-ernertai. Aviasiminngaanniit Sofia aallartitsissaaq. Pattuassaanngitsumik nillerfigiva. Tassa. Tassa taamak. Aap. Karina Filemonsen iluatsinngitsoorpaa nitseqquinnarlugit. Parnannguaq. Ulippat. Kreutzmann. Kreutzmann. Angutaajuna løbersioriarmat. Karina aallartippaa. Aamma aallartippaa. Kenny Ostermann tigunerlulaarlugu. Nukannguaq inersittooramiuk. Saassualaavissoq Karina. Suanut Sofia. Ummuinnarami tunisaqarpallaarani. Jenny Ostermann. Aallartitsissaaq. Karinami. Karl Olsen illuatungaanooriaraluarluni. Aamma oqaluutinngitsoorpoq. Tassa arsaq aappassaaneernerani tamatigut Heevarip tigusartussaammagu tupinnanngilaq. Suu. Paatsuungalaartut unammeqatai. Aamma una. Qanittumi naapinnera aallartitsissutaarpasikkami AVS-ermi. Suu. GSS aallartitseqqilerpoq. Ostermann. Oqaluussaarnerusariaqarput AVS-ermiut. Tunuani pakkattuulaaqattaramik kia tigoqqaassanera paatsuungassutigilaaramikkit aamma. Assersuataavit aamma. Anisilaarlugu assilaangaatsialaaraluarpaa. Aviisi timeouternialerpoq. Aana dommerimut takutitassani. Aap. Takunissaarukkaluarluni. Iluatsippaa. Qanormitagooq ila? AVS-ikkormiut. Uangaartornerup naammagu tassa, uangaartorneruinnassaasi uannut naammakkaluaq taama oqarnissaq. Sanianiittut illuapallanniassappat oqaqqaarput tigusissagami. Tigusassallu nummer 2 hæverit. Aap. Aana, ava, ajunngilaq. Sofia. Aami, Svava Poramuna. Antilap. Ai. Jakobinap. Iluatsippaa. Jakobina atorluangaatsiarneqarsinnaagaluarpoq ila. Suu. Aamma saaveqarlunulu aamma smassiisinnaasuugami. Aallartilluariaruni tassa ingerlanertorsinnaagaluarpoq taamatut. Suu. Angela Johus. Massakkut nummer 14 isertinneqarpoq, Susie Danielsen. Libero, aana. Libero. Anttila tamakkeeqqasorujulluni illuanorpaa. Jakobinap inissiinnarlugu. Aamma. Tassa imminut qoqertarlutik peqqusarunik. Ila. Nukannguaq Mikaelsen. Aap, aamma torrallallu. Nakkuteqqippaat. AVS-ermiusaasussikkutit. Ai. Torrallappat. Jakobinap. Inisseriaannarlugu utertinngitsoorpaat. GSS-ermiut. Suli AVS-ermiut. Aamma angusinnaavarsimut angajappunga. Aap. Nummer 7, Heni Ostermann. Ualuara ilaasa qisuariarfiginngitsoorpat. Svava Bora. Aallartitsivoq. Marlunnik utertippat. Karlap iluatsinngitsoorpaa. Nummer 4. Christiane Mikaelsen, aallartitsivoq. Ilumut aamma inorsippai. Tassa ajunngitsumik hævera aagaluarpaa. Iluatsinngitsuulaaginnarpaa. Joo. Kisianni aamma tunuaniittup isumaqatigiissinnaapput ungasippallaarpat. Ilaminnut sinaaniittunut tunniussinnaagaluarpaat. Jakobine. Nukannguaq kigaluarpaa anisiinnarlugulu. AVS aallartitseqalerpoq. Jakobine Petrussen. Aallartitsissaaq. Assigisoriarlugu iluatsissinnaaruttortarlugu illuatungaanuinnartortarami. Mutai kusanaraluarpoq tigisoq. Suu. Taava imminnut chancilerlutik ajugaaffigisinnaagaluaramik. Tassa akeqqatik ajornartorsiortittussaagaluarlugit. Suu. Tunisaramikkit. Tuniinnaqalugit illuatungaanuartarami. Imminut ajornartorsiortittussanngorlutik. Aap. Aamma iluatsinngilaq. 18-15, suli Jakobine Petrussen aallartitsissaaq. Christianep Nukannguamut. Illuanut. Ilaanni allaanni ajorami Jakobine imminut upperinikippallaalaarluni. Aap, arlooqimaallisuarpasittarpoq ilaatigut. Pisinnaasaq annertunerugunaraluarpoq. Bianco, Ittimangiu Bianco aallartitsivoq. Tunuani pisussaaruttoorpasikkami. Anorimut arsaq ingerlaneq ajulerami. Immaqa tassani illiit. Uangaarniarlutik. Ini aamma. Seniorstaman mitseeqqarluit. Allaat nakkartippaa. 18-18. Assa. Sofia. Sakkortungaatsiamik isappaa. Patippaa. Anaaqa. Immaqa taakkuulluni unammineq ukiumut ataasiarluni ulluni makkunani akulikitsuaqqamik unammeqattaarneq malunnarsimassaaq. Tassa taamaasimassaarlugu. Parnannguup. Taanna meeqqaninngaanniit Kids Volleymi ikaarsaartunut ilaasooq. Karla Olsen aallartitsissaaq. Nukannguup. Karla. Naut. Naamik. 21-19. Karla aallartitseqqippoq. Tassa Karla forsvareqqaartussaammat ajunngilaq eqqumaffigilaartussaaginnassavat ilaasa. Parnannguaq. 20. Nummer 9 isippoq. Karla Mik. Nukannguaq. Parnannguup smasheqqippaa. Aarit, seqeqquanut. Jakobine. Suara ulapilaangaatsiarpoq. Suu. Isumaqatigiissuteqartoq immaqa paatsuulaarpaat aappaa aappaa smashiiniat tunuanukarniaraluarpoq. Aana ussersortorujussuuvoq. Suu. Karina. 20-21. Atuarfippaa. Illuatungaani attorneqarnera iluatsissutigunarpaa ilaa. Suu. Nukannguaq. Berg. Oqarluataariarmat Nukannguaq illuarpoq. Karinap. Iluatsillugu. Iluatsippaa. Patippaa. Nukannguaq isumaqarlunga. Tassa isernisorigaluarpoq. Iserpoq. Nitsisaanik susoqarsimappoq. Suu. Takunngisatsinnik. Suu. Susoqarsimassaaq. Tassuunakkut anisippaa. 24-21 GSS aallartitseqqilerpoq Nukannguaq. Aallartitsinni kingulleq. Aamma iluatsinngilaa. Taamaalilluni GSS annikkoorpoq siulleq. Sætti siulleq ajugaavaat. 25-21. Immikkoortup aappaanut pigutta uteqqissaagut. Pingaallarpugut. stillingii anden dommerit misissuataalaarpagit. Massakkut nummer 10, Aila. AVS-iminngaanniit isersimavoq. Nummer 9 anilluni, Karla Olsen. Aila Dorf Løvskov. Aana smashinissamut kissasserpoq. Taava nummer 7 hæverinngorsimavoq. Sofia, suu hæveriuvoq. Affariutiinnaraluarpoq. Taava uku sungiusimasavut aallartinnermi hæveratut ugguuna tunukkullugu. Una siumuinnaq aamma immaqa taakkunani taama aallartittaatut misileriaramikku aatsaat taamatut inississimapput. Aila. Dorf. Nitsiinnaqaluni. Parnannguaq. Aap. Suli Karinap. Inissiinnarpaat maani. Suu, tassa pingasoriagassanik uuma GSS-imeersoq illuatungaanoortooriarmagu AVS-imi iluatsiinnaqaat. Karina Filemonsen. Aallartitsissaaq. Christiane. Illuat. Sofia. Aatsaat makittoq tiguniaruk. Jaa. Aallernikuulluni una aatsaat makittoq. Jenny Ostermann. Aallartitsissaaq. Aninersoq aninnginnersoq immaqa tunuaniittoq tunorlii ikiorsimappani. Immaqa attorsimanngiinnaruniuk anerpasikkunaraluarpoq. Jakobine. Karinap. Jakobine. Aamma anigunaraluarpoq. Ai. Ani da, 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 da. Nuannaartorujukassagaluarput iserasugalugu. Angela Djurhuus. Christiane. Iluatsivissorpaa spandimoorlugu. Attartiinnarpa. Suu. Arnannguaq Thiesen. Sofia. Suaara. Nukannguup qeqqanut. Nikimaniu. Aamma iluatsippaa. Sipikutooqalugu tunuanut inissippaa. Arnannguaq suli periarput, ilaa? Suu. Uku meeqqat periarniartut ilinniartagaat taanna underhånd taanna aallartittussaatigigaluarpaat. Laura Paula. Illuanut. Taamak. Illuatungaani smasherlugu ikaartittussaanngikkaat piareersapallassinnaagaluarpoq tassa AVS-ermi. Suu. Kristiani. Sakkortungaatsiarsuarmik periarami. AVS-ermiut anisiinnarpaat. Timeout. 25. Kristiani aallartitseqqippoq. Anttila. Sulisikka. Baanimi arpasaqattaarniarna. Uani allattoqarfimmi taarsiiniarpasittut soorlu aallartereertut akunnattoorteqqalaarpaat. Taarsiiniartut ukua aallartiartuuraa soorlu dommerit øjenkontakteqarfiginngitsoorsuani. Suu, dommerit. Aila aneqqippoq. Karla Olsen iseqqippoq. Sofia hæverinngorsimavoq ila. Suu. Karla paatsuungalaassaq. Tassami. Hæveriusaqattaarluni. Aappaa tiguniarsarisaqattaassava. Netteqquinnaqaluni Paarnannguup smasseraluarpaa. 5-7. AVS, Jakobine perialerpoq. Petrussen. Nukannguup arpakkaluaraa Paarnannguup tigummiu. Aap. Hæveriminnut taarsiinikuugami AVS-ermiut. Suli Jakobine aallartitseqqissaaq. Kristiani annaateriaramiuk Paarnannguup smasseqaa. Karinap. Nukannguaq. GSS uhornanarpat. Suu. Jakobine. Kristiani. Paarnannguaq. Jakobine. Karina tilleqaa. Ai. Aappassaa iluatsinngitsoorpaa, iluatsittarsimaneramiuk. Tassa imaat Paarnannguaq massakkut qiillaqqavoq GSS-ermiu Paarnannguaq Kreutzmann. Suli Jakobine Petrussen saaverpoq. Saa. Timmiu. Marloriaramiuk. Nå. Dobbeltslag. Timeout. GSS, aa. Suu. 9-7. GSS siuaqqavoq qulingiluaraarluni. GSS akersuuttukassaavoq. Qanormigooq timeout kingorna. Tassa saaverluartarpoq. Suu, Jakobine qasseraalaaraluarnerpoq aallartikkamili. Aamma iluatseqqippaa massakkut 10-7. Timeout, naamik imatut iluaqutaasimanngilara. Ai. Aana, iluaqutaa aana. Aap, kinguniinnaat takkuppoq. Bitte Mangiup Bianco aallartitsiniarluni piareersarpoq. Suu. Seksimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Karina aamma attornarliullugu anaanngitsoorami. 9-10. Bitte Mangiup. Aha. Tassa taakani nitsisaani uninnguallaartuulaarpoq, kinaassuseq saassussiniartoq ilaa. Suu. Patisserusussuseqanngilaq. Tassami imatut ajugaassuugut, ajorsassuugut, joo, sumi inissisimanerput. Bitte Mangiup aallarteqqippaa. Aamma sakkortungaatsiartumik aallarteriarmagu AGS tiguneqqippaa. 11-10. Iluatseqqissaaramiuk. Isertoorpoq. Anisorisani isertoortippaa. Sofia. Aallartitsissaaq. 14 isersimavoq GSS-imi, tigunersulaarpaa. Nummer 9 paarlattaramiuk tunuaniileraangat. Suu. Suu. Saavani pingaartumik taava anisarluni. Parnannguaq. Aamma iluatsippaa. Ippigilaarnga uanga una ima passimioqarluni unammisoq dommeritut eqqumaffigilaassaagaluarpoq. Tassa isigigakku uangattaaq. Ippassarluni taama isigalugu. Piiarneqartarami sunaluunniit. Ujamik. Suu. Passimmiut. Imminnut isigeruusaaginnarlutik ungasittiartuaaruusaartut. Kiana. Ila, uku annersissutaasinnaasarami ujammik imaluunniit naatittoorluni taakku. Suu. Eqqumaffigineqartaraluarpoq peeqquneqartarlutik unammineq aallartinnginnerani. Sætsi pingajussaa ingerlavoq, aappassaa. Aappassaa. Maluginiarneqanngilaq suli. Suu. Tassa ippassarli isigivara taama aallartittartoq. Qaangeqattaaterusaarput, 14-erput. Nukannguaq aallartitsilerpoq. Tunuata tungaani uku aallartitsiniat inuit saneqquasaarami. Unitsinneqalaarneq ajorami akornutaalaartarpoq. Karina. Aamma pisinnaarpalinnerujussuulluni imminut upperinerulaaruni. Tassa ippassaq aamma unammillualaartorujuuvoq Karina. Joo. Aamma tuniorarluarneqalaaginnartariaqartoq. Tassa. Aamma aportaatingajapput. Jakobina. Christiane. Jakobina Miisiffiamut. Karina. Arsaq nakkareeraangat eqinnissarluni pimoorunnarneruvoq. Ila. Annanniarnissaanik. Aap. Pissilaarneq aamma iluaqutaasarami. Takuuk. Aana, tassa. Takuuk, tassa. Suu, pissilluni ammuarnarnerugami smassiilluni. Suara anaangaatsiaqa. Ippassaq aamma Suara arsarluarput. Aap. Smassiisaqattaarluni assut. Kissattoortikkunik unitsinni ajulissavaat. Parnannguup illuatungaannaqaaq. Periarfissinnerullugit illuatungaannaqaaq. Sisamat. Sisamariarpoq. Jakobina. Aamma marluk. Arfineq-pingasut katillugit nagu. Suara toortiiaasimassagaluarpoq immaqa ila. Naluara. Suara Bora, suu. Ja, ja. Taassuma pania. Saaverluataavippoq. Ostermann. Suanut. Nukannguup. Parnannguamut. Ita. Iluatsitsilluaqattaaleraangami Parnannguaq pissinneri aamma amerliartortarput. Massakkut takusinnaavarput aamma smasseraat torrallaavippoq. Saaverluaqattaarpoq assut. Aana, Jakobina assut. Patittaarluarsinnaasooraluarpoq. Atorluarnerusuugunik. Suara taakaniileraangami tunualaarnissani akunnaffigisarpaasoq takusinnaallugu. Taava tunuaniittup pinigipallattaramiuk. Saassussilluarsinnaagaluarpoq taakaniileraangami. Anttila. Nalingingaatsiarpoq. Djurhuus, Anttila. Saaverluaqattaarpoq. Suaaraq. Christiane. Torrallallugu nakkarteqaa. Qeqqanukarnissaminut ilungersornerusarpoq. Naap. Nuanniippoq. Qanormaa Arnannguaq. Sofia Suaramut. Tunuani sillimanngitsuulaarlutik nakkarnissaannut annaatinngitsoorpaat GSS-ermiut. Massakkut Suara perialerpoq AVS-iminngaanniit. Aana. Iluatsinngilaq. Anisiinna. Eqipilorujorujorujor. Qujanaqaaq qungujulallutit tigusinnaammassuk. Tassa. 19. 19, 19. Jakobinep. Ai. Karina. Ittuinnarmik. Tunuaniittuulluni suliorujussuusarami tunerlerpaa forsvarimi. Ostermann. Jakobine Kaala qulaatigineqalugu masseraluarpaa. Timmangia. Aarit. 21. Sofia aallartitseqqilerpoq. Sofia. Teqeqquanornerani AVS. Iluatsinngilaa GSS-ermiut maannakkut aallartitsilerpoq Nukannguaq Hegelund. Nå, Berlin. 22, 21. Sættisiullu GSS ajugaariarlugu massakkut AVS siuaqqavoq. Antilap. Nukannguaq illuin tungaanuinnaqalugu. Karina. Karina, patittaanniarit oqangajappunga. Aap. Aana. Takuuk. Takuuk. Aatsaat 22, 22. Takuulli. Aala Olsen. Aallartitsivoq. Ittimmangiumik aamma. Suanut aamma. Sisamariarpat. 23. Timeout. Anja Davidsen. GSS-imik timeout eqqarsutigiva. Unaagutini ataaseq ajoquseqqanerarami isersimasartuat. Massakkut siavi bænkimi. Ujallimini missumi tunuatigut annersitsisimagami. Maata taamaammat Miki isersimaaq naluara arlaata paarlassimanera. Aana Sofiap. Pallallu patikkaluarpaa. Oqaluullusilu. Sisimiormiuni pituukkasiusaraluarpoq. Sisimiormiuujunnginnami. Tassami taamatuluna oqqassaalaarakkit. Aap. Takusinnaagakkit. Qoqersimassagaluarpaa immaqa. Aap. Asuki. Suara. Suara. Aana. Imminut iluarisimaanngilaq. Anitsingajappoq. Parnannguaq periarpoq. 24, nej, 25. Og 24, 24. Suu. Karina. Tassami uatsittuut. 25-24. Marlunnik ajugaasussaassagamik suli ataaseerarunik apeqqutaalluni GSS qanoq arsaq tiguneraa. Taarnannguaq illuatungaannaqaaq. Illuatungaannuupallak. Suu. Tassa uku periarfissinnerullugit illuatungaaniit. Suara. Jakobinep. Illuanut. Soorluuna taama oqartassagaluartoq uagut kukkuqinaagut illuannuupallaniarlugu. Jenny Ostermann. Sakkortungaatsiamik. Aana. Arnannguaq. Nej, Arnannguaq. Arnannguaq Thiesen. Sakkortunngitsunnguamik patikkaa inissiinnarlugu. Massakkut ataatsimik siuarput. Angela Suara. Jakobi. Iliuuseqariaritsi. Naa. Aamma. Sofia. Illuanut. Kiammita. Aamma. Siuaniartut iluatsinngilaat GSS-ermiut. Taamaalilluni tamarmik 26-eqarput. Angela Djurhuus. Ostermann. Iluatsippaat. Kingulleq. Immaqa. Aarit. Nukannguaq. Christian Schmidt-inngatsiarpoq. Sofia. Aana pisariaqassavat, Aana. Sofia Suaramut. Inuuninngaanniit. Arnannguaq. Sioqqaalluavittarpoq assut. Aap. Angela. Suu. Aalassartukasiugami aamma. Heivarimuullaqqippa. Aap. Jakobinep. Fingerslagiinnarsimaguniuk tunuani. Pisilaartaruni aamma Jakobine iluaqutigisorujussagaluarpaa. Angumerisaaraat. Aap. Suara. GSS-ip Nukannguaq Christiane. Aamma. Jakobina. Jakobina inissittoqattaarniaruk. Tassa 28, 27. Paarlatsissaqaratik. Suu. Peqarsorigaluarakkit. Aaviisserna. Arnannguaq aallartitseqqippoq, Sofia. Illuanut. Antilamut. Antila, simagai. 28, 28. Svara Bora aallartitsissaaq. Naamik piumanngilaq ilaa. Arsaq. Kikkummigooq. Ai, oli, uatsi, uatsi, uatsi. Tassa. Pia. Kiisami tassa GSS. Taamaalluni 30-erpoq GSS. AVS 28. AVS 28-artoq. Unammineq sætti kingulliit. Suli. Nej, 3. Nå, aatsaat 2-0-erput. Ja. GSS. Suli ataaseq ajugaagunikkut naammassissapput tassa. Nipangerallarpugut. Anersaalarniassaagut. Inissisimaffipput inikinnermik. Nissukka qissiortorujussuuvoq. Makku taskit. Aallarteqqilerput arsaq. AVS-iminngaanniit Karla Olsen aallartitsilerpoq. Tassani AVS ajugaassaguni suli unammineq ingerlaqqissaaq. Kisianni GSS ajugaassaguniuk unammineq naammassissaassaaq. Parnannguaq. Karla. Sofia. Karla heeraanngortassimavoq. Tassa uteqqissimavoq atorfimminut. Aallartitsippaat taanna. Christianip. Karina. Jakobine. Inuttassaaruttooqqisikkamik nummer 4. Nukannguaq Berg. Sofia. Nej, Jakobine. Tukkinaalaarlugu. Suu. Arsaq. Sofia Grønheim. Christiane. Nukannguaq. Arnannguaq. Saamavallaartuulaarluni. Nitsequlaatinngitsoorpai. Arnannguaq. Iluatsippaat. Suara oqassilaarpaa. Karina. Christiane. Karla. Ostermann asserpaa. Parnannguaq Kreutzmann. Aallartitseqalerpoq. Overtrådt. Karla. 4-3. Parnannguaq aallartitseqqippoq. Suara. Sofia. Anisingaatsiaqaluni smissaalaarpoq. 5-3. Parnannguaq Kreutzmann aallartitseqqippoq. Sofia. Kimummita. Karina tiguinnangassani ilaa. Tunuanilluunniit Sofia. Sofia. Pisussaarupasikkami. Back smash. Imaluunniit back spike. Karina, aallartitsissaaq. 4-6. Wow. 7-4. Henny Ostermann. Kaali illuatungaanoqqa. Nukannguaq aamma illuatungaanoqqa. Iluatsiffeqanngilaq massakkut. Suu. AVS. Henny Ostermann aallartitsivoq. Angela. Parnannguaq Angelamut. Aajuna. Kisimi patisserusuppoq. Angela. Aap, ittimangiuam tigoqqaarsimaguniuk taavalu una paatsuunganatik. Suu. Annaassimassagaluarpaat. Angela aallartitseqaaq. Kristiani illuatungaanerpaa. Suara. Qeqqani. Kristianip kiammita. Tassa Nukannguup tigusassaagaluaq ittimmanngiup qanillisoorlugu paattooqatigiikkamik. Angela suli aallartitsivoq. Oqigerpalunnermut. Ila. Imminut. Arnannguaq Thiesen. AVS-ermiut soorlu tuttuulaarpasi. Suu. Asuilaa, unittuulaarnaatsiaqqat piumassaqqilaarunik. Piumassusaat soorlu. Suu. Appartoq. Immaqa tassa unammineq tassunga killeqarpasitsikkamikku. Akersuussinnaallutik uffa suli. Karina Jakobine Suaaraq. Nukannguaq. Jakobine. 7-11. Suaava. 14 iserpoq. Arnannguaq aningallarpoq. Aana. Kristianip. Ulapisippai. Tassa. Kimanngi. Iluatsinngilaa. Nå. Susunuku. Aappaa illuatungaanooraluarpaa, aappaat illuanut. AVS aallartitsilerpoq. Jakobine, takanna. Aamma anisinnerluinnarpaat. 9-11. Aarit. Tassa isiginnaartut Trommiut nakkakattalerpoq. Kristiani. Naamik. Kristiani. Inni Ostermann. Aatsaat Kristiani perialerpoq. Angelap. Kristiani. Nukannguaq. Aana. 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 Inissiinnarlugu pakippaa. 9-12. Suu, Nukannguaq arpakkaluarpaa. Jakobine periaqilerpoq. Ai. Susie Danielsen aneruttortoq. Time out. GSS. Suu. Jakobine. Parnannguaq. Illuatungaani Christiane. Parnannguup. Annisilaatsiarluni. 12-12. 12-12. Tuniua ingerlavoq tassa uku unammisut. Unammersuarnermi femminngorniuttut. Semifinale pereeratsigit siuliani femminngorniuttut tassa malinnaaffigaavut. Parnannguup. Aamma. Jenny Ostermann. Antila. Parnannguaq. Atorsuuttorujussuanngorput. Ila. Aala. Kukkornanaappa. Suu. Christiane Mikaelsenip anioruttortoq attoramiuk. Kisittartuutit arsaqassallugit attorneqarnersoq ilaa. Suu. 13-13. Immikkoortut pingajuat ingerlapparput. Oj. Isertupajuit. Dommeri anineraarpa? Iseq. Aamma arsartut tamarmik iserneraaraluarput. Iseq. Iseraluarpoq. Suu, iseraluarpoq. Ila. Kisianni tassa ilumoorami dommeri takusani kisimi aallaavigisinnaavai. Tassa Nukannguaq aallartitsivoq. Kikkut qanoq oqalunnersut aallaaviginnagit. Antila. Antila kamaanneraluarpoq. Antila puuppunitsinnut. Tassani dommeri aalajangersimanera ajunngilaq kukkulutulaarunaraluarluni. Nukannguaq aallartitseqqippoq. Jakobine. Laura Power ittuanut inoqanni. Nukannguaq forsvareqalaarnissani puigorlugu siuartuulaarami. Aappaa equmaffigilaarsimaguniuk tigusassaraluani arsaq. Suu. Tassa smashinermik saassussilinngimmata Nukannguaq ingerlaannaq hæverimukapallakkaluarpoq. Kisianni qimataa ini inorullugu. Marloriarpaanngooq. Qanoq? Marloriarpasikkaanngoruna. Kisianni pointinnat. Ajunngilaq. Aamma. Aamma marluk. Takunngitsooqattaarparput sunersoq. Ila. Uatsilaarsuaq. Inissillualaavikkamiuk tunuani inorsaatigalugu tigunngitsoorpaa GSS-ermiut. Timeout. Immaqa arsaq hæveri marloriaqattaarnerara taanna takunngitsooqattaavipput. Angutini KTV siuaqqavoq. Aasiaat Volley 16-eqqavoq. KTV 21. Amerlipput, AVS periarpoq. Suara. Anisippaa. Smassaaluakkani iluatsinngitsoorpaa. 16-17. Aana Parnannguaq Kreutzmann aallartitsissaaq. Anisiinnarlugu. 18-erput. 18-16. AVS aallartitsilerpoq. Karina. Filemonsen. Ja. Så. Parnannguaq Kreutzmann iluatsinngilaat tigusinik. Parnannguaq imangiulu oqaloqatiginngitsoorput. Tassa aamma akornannut inissilluariaramiuk Karina Filemonsen. 20-16. Arpaliuttorujukassagaluarpoq GSS-ermiut arsaq iluatsinngitsoorpaat, AVS 21, GSS 16. Nukannguaq Christian. Tassalu majutuullattaalerulluttuinnartarluni. Iluatsinnajulerpat GSS-ermiut. Karinallumi iluatsitaariinnaleqqallugu. Tassa satsi ataaseq soorluuna pissarsiariniappajuusakkaat ingerlalluaq. Iseq. Aamma iserpoq. Daniel Ostermann ipaninnasorujulertarlugu. 23-16. Maqaattaa tassani siggarfissaraluaq marloriarlugu ila. Suu. 17-23, GSS. Aamma. Saavani Henni Ostermann iluatsinngikkaa AVS 24-erpoq. Angela massakkut perialerpoq. Angela Djurhuus. Arnannguaq. Arnannguaq. Inissiinnarlugu. Aamma marloriaraluaq. Tassa. Aamma iluatsinngikkaat. Taamaalillugu satsi ataaseq pissarsiarivaat. AVS-ip. AVS-ip. Aamma satsi tallimariarnialerunarpugut. Taakku marloriakka soorlu ukua siggarfigineqarpiarneq ajortugut aamma maluginiarlugu aamma amerlalaartut. Suu. Qangalaatsiarli dommerusartuunikuusutut inissisimallunga apersullatsiarakkit massakkut inatsisit qanoq allanngorsimatiginersut kisianni tassa taanna dobbeltslagiusinnaasoq kisimi allannguutigisimasaat eqqaavaat saavernermi. Taanna fingerslagimik tiguneqarsinnaanera kisianni sinneri tassa allanngorsimanngikkaluarput. Taamaappoq. Tassami, suu. Aallarteqqileriarpata uteqqissaagut.